Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fi wa fikum fi darni amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asifatu te sifat asaniyatu kang kaping pindho. Sifat al-wajibatu kang wajib lahu kanggone Allah ta'ala mahulur Allah. Iku al-qidamu sifat qidam. Lawa maknahu hale utawi maknane sifat qidam iku ngadamul awaliyati ora anane sifat awale Allah. Awalnya kapan ndak ada. Berarti jijikono itu di luar jangkauan kemampuan akal kita. Penake ngono wae. Dia ruwet. Lah fa makna kaunillahi mongko utawi makna anane Allah ta'ala mahulur Allah iku qadiman zat kang dhisik iku anahu sak temene kelakuan iku la awala ora ana kawitane li wujudihi kanggo wujude Allah. Ora ana kawitane lan ora ana sing ngawiti. Bihila fi Zaidin beda kelawan anane Zaid masalan umpamane. Fa wujuduhu mongko utawi wujude Zaid lahu iku tetep kaduwe wujude Zaid awalun utawi ana awale. Di antara dari tidak ada, kemudian sari, kemudian jadi sperma dan ovum, kemudian menyatu menjadi segumpal darah, kemudian menjadi daging, disusun, kemudian ada di tulang, kemudian menjadi janin, kemudian lahir dadi Zaid. Dalam. Wa huwa utawi awale Zaid iku khalqun nutfati kedadian saka mani atau terciptane mani. Aladhiya nutfah khuliqa kang didadekaken sapa Zaid minha saking nutfah. Waktulifa lan den bedani pendapat diperselisihkannya. Kemudian muncul perbedaan pendapat. Halil qadimu ana ta utawi kata qadim wal azaliyu lan kata azali iku bimakna netepi makna wahidin kang siji wa mukhtalafani lan ana ta beda karone. Qadim dengan azali apakah maknanya sama? Satu makna, atau qadim dan azali ini saling berbeda makna? Maka jawabannya faman mongko te sapane wong kala kang ngendika sapa man bil awali kelawan kang pertama, yaitu bahwa qadim dengan azali maknanya sama. Itu yang awal ya. Ngarofa mongko bahas atau memberikan pengertian sapa man kola huma ing qadim wal azali biqaulihi kelawan ucapane man ma la awala lah. Ma yaiku barang la awala kang ora ana kawitane lahu qadim ma. Ao yufasiru utawa nafsiri sapa man ma ing barang bisain
nafsiri ma bisain. Ora ana iku tetep ing dalem swiji barang al qadimu tegese disi wal azali apa syai'un swiji perkara. Jadi yang qadim lan azali dimaknani makna sama. Qadim ya sesuatu yang tidak ada permulaannya, azali juga sesuatu yang tidak ada permulaannya. Bisa ditafsiri atau dimaknani bahwa qadim dan azali adalah sesuatu yang tidak ada pada sesuatu itu. Kawitan sampean mulai kapan? Sudah mboknya ndak ada kawit sejak. Ya. Kok langsung ono. Ngawet dari apa? Ya ndak dari apa-apa, langsung kayak gini. Ya. Edan. Berarti langsung tua, iya. Orang awalnya cilik dhisik, lahir dhisik ndak misalnya. Ae maksudnya la awala ora ono kawitan maujud lahu kadua syai'. Langsung brek kayak gitu. Ya, makanya sering disebut masjid tiban ngono. Karena ora ono awale nggawe apa ngeduk pondasi sik, ngecor pondasi, ngecor saka terus payune ngerti-ngerti esuk hari kemarin ndak ada, besok pagi sudah jadi sempurna kayak gitu. Iku cara penake qadim la azali. Dhisik ya ora ana kawitane. Ditinjau dari anane gue ya. Tapi kalau dari aneh alam ya sudah. Nah, unsur alam ya. Yang mana alam dari dulu sudah ada proses. Fayasmulu mongko mencakup zatallahi ing zati Allah. Wa jami'a sifatihi lan sakabehane sifat-sifat Allah. Wis zati Allah maupun sifat Allah pokoknya ma bisyai'in syai'. Ya. Tidak ada pada sesuatu itu sesuatu yang mendahului. Langsung kayak gitu. Kalau makna qadim wal azali yang memaknai dengan makna yang sama. Bagaimana dengan pendapat yang kedua yang menyatakan bahwa qadim artinya berbeda dengan artinya azali. Waman utawi wong kala kang ngendika sapa man bisani kelawan makna kang kaping pindho, yaitu berbeda antara makna qadim dengan makna azali. Ngarofa mongko aweh pengertian sapa man al-qadima ing kata qadim biqaulihi kelan ucapane man. Yang namanya qadim iku maujudun maujud la awala hale ora ana kawitane iku lahu kaduwe maujud. Qadim adalah hal yang maujud tanpa ada permulaan. Bingung meneh. Wa ngarofa lan aweh pengertian sapa man kola bisani al azaliya ing makna azali bima kelawan perkara sesuatu la awala kang ora ana permulaan lahu kanggone ma ya kuwi mau. Ya. Dengan kata lain, angamu iku luwih umum. Jadi azali ini lebih umum. Min ayakuna saking yen to ana apa. Azali ki maujudan maujud. Jadi bima la awalalah. Ini sifatnya lebih umum.
Kalau qadim ini menekan kepada keberadaannya. Keberadaannya tidak ada permulaan. Lah kalau azali, apa saja yang keberadaannya tidak ada permulaan. Umum ya. Seandainya kita mendekatkan pemahaman, tapi bukan pemahaman arti ya, bukan pemahaman akidah. Ini cara penake. Bangsa Indonesia, ya, kira-kira bangsa Indonesia ini ada sejak kapan? Ya pokoknya tidak ada awalnya. Ngerti jadi bangsa Indonesia. Yes. Itu kira-kira qadim apa azali? Misal qadim. Lah terus kalau benua Asia ini sejak kapan? Ya pokoknya benua Asia ini benua yang tidak ada awalnya. Pokoknya ngerti ada benua. Misal. Itu berarti azali. Lebih luas harapannya daripada hanya Indonesia, karena di benua Asia tidak hanya Indonesia dok. Ya. Ini untuk hanya untuk contoh barangkali yang untuk mendekatkan memahami makna qadim dengan makna azali, sehingga makna qadim ya memang kalau ditinjau dari awal memang maknanya sama ya, yang tidak ada permulaan. Cuma kalau qadim yang tidak ada permulaan bagi sesuatu tertentu. Kalau azali yang tidak ada permulaan bagi hal secara umum. Beda nih pengertian maknanya. Yo angel. Iku ngotak-atik perkara ora ana nang wujud, ane nang alam pikiran. Nah, sekarang ini cintamu padanya sejak kapan? Sulit diukur dengan waktu. Ya, misalnya, ya, itu berarti misal ya, barangkali qadim ya. Lalu kemudian Anda suka kepada dia sejak kapan? Sulit diukur dengan waktu awalnya. Tidak ada lah pokoknya. Mungkin azali. Karena cinta dengan suka lebih umum. Cinta apa lebih umum suka? Tenane. Nah, akhirnya repot katakan orang jomblo ya akhirnya. Ya lah. Mungkin jadi pemahaman makna azali karo qadim ngono ki cara penake. Jadi yang jelas ya, pertama tanpa awal. Jika berkaitan dengan hal yang khusus, ini nanti qadim. Kalau yang berkaitan dengan hal yang umum atau yang lebih cakupannya lebih luas, itu azali. Ya. Sehingga kenapa tidak menggunakan wujud azali bako ngono lho, tapi wujud kidam bako. Kenapa? Karena di sini dikhususkan kepada wujudnya pribadi Tuhan harapannya. Misal. Ya. Min ayakuna maujudan ya. Au ghairu maujudin utawa ora maujud. Fahuwa mongko utawi azali bima la awalallah angam iku angamu luwih umum minal qadimi saking makna kata qadim. Tetapi fa yajtamingani mongko dadi kumpul karone fidatihi dalam dati Allah ta'ala mahulur Allah wa sifatihi lan sifate Allah ta'ala mahulur Allah. Urung ya. Wa sifati Allah wa al wujudiyati kang bangsa wujud. Al wujudiyati kang bangsa wujud
Fayuqalu mongko den ucapaken lidzatihi kanggo atau marang zati Allah ta'ala kang maha luhur Allah diucapkan opo azaliyatun sifat azali. Karena tidak hanya sifatnya saja, tidak hanya wujudnya Allah, tapi keseluruhan totalitas yang ada pada zat Tuhan maupun sifat Tuhan semuanya dhisik tanpa ada permulaan. Kalau misal zat Tuhan dikatakan hanya sifat qadim, ya, maka bisa jadi hanya zat Allah yang dhisik, sifatnya menyusul. Ibarat cara penake, ya, kita ono dhisik terus kemudian ngerti ABC mengko keri. Kalau zat Tuhan bersifat qadim misal, sehingga zat Tuhan bersifat azali, sifat Tuhan bersifat qadim. Mungkin karena apa? Sifat Tuhan khusus berkaitan sifat ABC semuanya dhisik tanpa ada permulaan. Kalau zat Tuhan kok dikatakan azali, karena kalau zat Tuhan azali, sifatnya Tuhan juga bersamaan dengan zat dhisik juga secara totalitas yang ada pada Tuhan. Lah kenapa dalam sifat 20 kok tidak wujud azali bako? Karena di situ sedang membidik khusus sifatnya Tuhan, tidak membidik dan tidak membahas zat Tuhan. Karena zat Tuhan sudah diketahui secara umum azali. Lah kenapa kok kayak gitu? Atau kenapa memilih dalam sifat-sifat 20 pakai qadim? Misalnya kalau qidam, kemungkinan kalau kita masuk ke alam kita, ya, kita yang ada mulai dari orang ngerti pengertian kita nanti mulai berkembang. Nah, maka kalau membahas tentang sifat-sifat kita, ya tentunya ya, sifat ini bisa A mulai kapan, bisa ini lagi mulai kapan itu. Setelah membahas secara total. Ya, hanya saja berkaitan Tuhan secara totalitas semuanya awal tanpa ada permulaan. Kira-kira gitu ya. Bingung ya? Wayan faridu lan dadi dhewe apa al azaliyu sifat azali ne Allah fil ahwali dalam pira-pira tingkah. Kakaunillah kaya anane Allah Ta'ala maha luhur Allah iku qadiron zat kang banget kuasane. Salam. Iku sifatnya azali, bukan kidam atau qadiman. Ya. Dengan kata lain, awal zat Tuhan dan awal sifat Tuhan qadiron atau zat Tuhan yang memiliki sifat qadir sejak kapan? Azali. Kalau misal qadiman, maka bisa jadi nanti diartikan dhisik sifatnya Allah qadir, Allah wujudnya mengko menyusul. Bisa jadi kayak gitu. Ngalal kauli netepi ngates pendapat biha kelawan al-azali fil ahwal. Fa inna kaunallahi mongko sak temene anane Allah Ta'ala maha luhur Allah. Iku qadiron zat kang banget kuasane. Yuqalu mongko diucapaken lahu kadhi Allah apa azaliyun sifat bangsa azali. Ya, ini. No, karena tidak ada ya secara total ya qadirnya sifat kemampuannya Allah dan sifat zat Tuhan menyatu dalam hal awal tanpa ada yang mengawiti. Beda dengan kita ngerti ABC barangkali lebih dhisik daripada ngerti abjadin misalnya. Lah sehingga dhisik kita dalam mengetahui ABC
dan dahulunya kita dalam mengetahui abjadin ini berbeda. Ya. Mungkin Anda bisa membaca ini budi diawali dengan adanya abjadin, ABCD. Kapan? Mungkin tahun umur ke-7 misalnya. Lah terus awalnya Anda tahu tentang abjadin sehingga Anda bisa membaca bismillah, kemungkinan umur 12 tahun. Misalnya. Lah sehingga itu qadim, dhisik ngerteni ABC daripada. Lah berkaitan Tuhan, kemampuan Tuhan, sifat mampunya Tuhan berbarengan dengan adanya zat Tuhan yang dahulu, maka azali. Karena tadi azali sifatnya lebih umum ya, mencakup zat maupun sifat. Ya, nah kalau Anda misal 7 tahun sudah ngerti ABC, disiknya Anda berbeda. Sifat mengetahui ABC, sifat Anda, sedangkan wujud Anda lahir lebih cepat 7 tahun sebelumnya. Beda dengan Tuhan. Seandainya Tuhan itu dilahirkan, sejak lahir, ya Tuhan lahir dhisik langsung ngerti. Seandainya lahir, tapi kan tidak ada lahirnya ya. Maka azali, ada barengan. Piye? Kok mau bingung ya ngono ya? Bingung mah? Ya, terus nang dhisik wae bingung. Yuqalu kaya disebut lahu kati Allah apa azaliun si azali ngalah hadal qaulin tepi ngate pendapat. Wala yuqalu lan ora iso diucapaken lahu kati Allah apa qadimun sifat qadim. Ya. Kalau Tuhan yang bersifat qadiron kok Tuhan qadim, maka bisa jadi qadir dulu wujude Allah mengko kan bisa dipahami kayak gitu maksudnya. Tapi ketika Allah sifat qadirnya Allah ini azali, berarti sifat qadirnya Allah tanpa batasan awal bersama dengan keberadaan Allah yang tanpa batas awal. Itu kalau azali. Tapi kalau qadim enggak. Kalau qadim sehingga Allah yang memiliki sifat qadir bersifat azali. Kalau pengertian mau ya. Piye kira-kira? Ngasuk kelalen dah? Lima krono ono pengertian ngarofta kang wis ngerteni sira, ngerteni anal qadima satemene sifat qadim atau kata qadim iku la buddha harus fihi ing dalem qadim apa minal wujudi saking wujud wal kaunu lan keberadaan atau sifat anane iku qadiron mampu iku lam yartaqi ora bisa munggah apa wal kaunu qadir ila darajatil wujudi marang derajat atau tingkatane wujud. Li anahu krana sak temene kaunul qadir iku halun tingkah. Ini berbeda. Sehingga kita mampu. Berkaitan dengan kita mampu ini tidak bisa. Ya. Tidak bisa naik kepada tingkatan ketika kita lahir. Buktinya apa? Karena ketika kita lahir kita tidak mampu apa-apa. Berarti kalau kayak gitu bagi kita dhisik wujude kita baru tingkah-tingkah yang ada pada diri kita baru ada menyusul. Berbeda dengan yang ada pada Tuhan. Wa dalilu te dalile ngala qidamihi ing atase sifat ndhisike Allah. Tangalamu Allah iku anahu satemene
Allah iku idalam yakun nalika ora ana sapa Allah iku qadiman dhisik kana mongko ana sapa Allah iku hadisan anyar atau makhluk li anahu krana satene kelakuan iku lawasi tota ora ana perantara bainal qadimi antarane sifat kang qadim wal hadisi lan kang anyar atau makhluk. Ya, alias apa? Cara penake. Ya mungkin ada memahami kayak kira-kira memahami dua mata sisi uang gue apa ya? Jadi tidak ada pembatas antara qadim dan hadis yang disik dengan anyar. Yang jelas nanti ketika sesuatu itu tidak disik, maka itu hadis. Sesuatu yang tidak hadis, maka qadim ngono cara benake. Lah di antara ya tidak khusus tidak qadim di tengah-tengah, ora ono, ndak ada pertengahan iki mau. Setengah qadim, setengah khusus ya ndak ada. Ya. Setengah iso, setengah ora iso no. Tinggal cenderung ke ora iso apa? Iso ngono cara meneh. Ya. Fakullu syai'in mongko utawi saben sewiji barang. Intafa kang dadi ora ana nganhu saking kulu syai' apa al kidamu sifat dhisik. Sabata mongko tetep lahu kadue syai' apa al-hudusu anyar. Ya jelas ya. La wa idza kana nalika ana sapa Allah Ta'ala maha lur Allah iku hadisan anyar atau makhluk atau baru update iftaqara mongko butuh sapa Allah ila muhdisin marang kang nganyaraken yuhadisu kang nganyar-nganyari atau kang update ya kena sapa muhdis hu ing Allah. Kalau Allah ini anyar, maka butuh yang update. Mari Allah. Ya. Waftaqara lan butuh sapa muhdisihi kang nganyaraken ing Allah ila muhdisin marang kang nganyari meneh. Alat mungkin Facebook Anda perlu diperbaharui, diupdate. Ya. Yang perlu digunakan untuk ngupdate Facebook Anda, ini butuh orang yang memperbaharui program. Ya. Orang yang memperbaharui program perlu mengupdate meneh izin penyempurnaan program terus ya. Silsilahnya kan nanti kayak gitu. Terus butuh aran tanda. Wa hakadzal kaya iku seterusnya. Fa illam taqif mongko lamun ora dadi mandeg jika tidak berhenti sopal muhaddisuna kang padha nganyar-nganyari lazima mongko tetep apa atasal sulu mata rantai. Berantai-rantai terus. Wa huwa utai kang aran tasalsul iku tatabungul asyai nuli-nuline atau terus menerusnya pira-pira perkara. Wahidin dari siji ba'da wahidin sawe siji ilama tumeka marang batasan la nihayata kang ora ana pole. Lahu kadimma. La wa tasalsulu te mata rantai iki mohalun mohal. Ya. Titik. Fa'in kila. Oh ya, bi'an kila ya. Bi'an kila kelan yen to diucapaken innal muhdisa satemene kang nganyari alladzi muhdis ahdasa kang bener ya?
Hah? Lah ya wa inin tahat mongko lamun dadi pol atau dadi mentok sopol muhadisuna kang anyari kabeh. Bi ankila kelan yen to diucapaken innal muhtisa satemene wong kang nganyari aladhi muhtis iku ahdasa nganyar-nganyari sapa ladzi Allah. Ahdasa wis nganyar-nganyari hu ing muhtis sapa Allah. Lazima mongko tetep apa dauru rotasi atau muter. Wa huwa tadauru hubungan atau rotasi iku tawaqufu syai'in mandege suwiji perkara ngala syai'in ngatasé perkara akhara kang liya. Tawaqafa mongko dadi kandheg apa syai' ngalihi ngatasé akhar. Fainau mongko sate kelakuan ida kana nalika ana iku lillahi tetep kadya Allah ngazama mulya sapa Allah wajal mahul agung sapa Allah. Sapa muhtisun wong kang nganyar-nganyari kana mongko ana sapa Allah iku mutawaqifun kandheg atau bergantung ngala hadzal muhtisi ngatasé ikilah wong kang nganyari. Waqat faradna lan temen netepaken sapa ingsun anallah Allah iku ahdasa nganyar-nganyari sapa Allah hadzal muhtisa ing iki perkara kang nganyaraken. Fayakunu mongko dadi ana sapa al muhtisu wong kang nganyari iku mutawaqifan butuh ngalallahi ngatasé Allah. Misal ya, Allah butuh orang yang memperbaharui. Orang yang memperbaharui butuh Allah. Atau cara penake. Orang yang memperbaharui Allah ini membutuhkan Allah dan Allah sendiri yang memperbaharui orang yang akan memperbaharui Allah. Muter kaya ngono terus. Mubeng. Iki mohal. Wadaru itu hubungan kayak gitu. Muhtis butuh Allah, Allah butuh muhtis, ini terus. Muhtis butuh Allah, Allah butuh muhtis butuh Allah, Allah terus kayak gitu. Ini daur. Daur itu hubungan kayak mau iku mohalun mohal. Ai maksudnya layat asawaru ora terbayang. Apa daur fil ngakling dalam ngakal. Apa wujude daur? Waladi utai perkara ada kang bisa nekaaken ila dauri marang hubungan watasal sulilan motarante iku mohala ini perkara loro kang mohal. Fardun iku apa ge? Kudu sutangalah. Fardun mongko iku dadi tetep apa hudusuhu sifat anyar tekane Allah Ta'ala Allah ngazza wa mulya Allah wa jalla maulu Allah. Fayakunu mongkono apa fardullah ana apa hudusuhu sifat anyare Allah Ta'ala Allah iku mohalun mohal. Li anna kula syai'in karena satemene saben swiji perkara yukti kang bisa nekaaken apa ma ilal mohali marang perkara mohal iku mohalun mohal. Apa meneh? Angel mesti bayang. Jika Allah ini menyebabkannya putaran, orang yang memperbaharui Allah butuh Allah. Allah butuh orang yang memperbaharui. Terus ngene, ini sama saja mohal. Alias mohal pembaharu butuh Allah, Allah butuh pembaharuan. Ya terjadi
dua hal yang mohal. Nah, tasalsul ya mohal, ador ya mohal. Maka kalau kayak gitu maka ditetapkan bahwa sifat anyare Allah ini juga mohal. Tidak mungkin. Kenapa sifat kudusnya Allah itu mohal? Karena sesuatu yang mendatangkan kepada hal yang mustahil jelas itu tidak mungkin. Kalau sesuatu yang mendatangkan kepada hal yang mustahil ada tidak mungkin, maka bisa kita tarik kesimpulan tidak mungkin Allah ini kudus. Ini merono kemengko kata ya. Bingung? Tengah 10 luwih iki. Fahasilu dalil mongko hasilé dalil iku antakula yen ta ngucap sira. Lao kana lamun ana sapa Allah iku ghaira qadimin ora qadim bian kana yaiku kelawan yen to ana sapa Allah iku hadisan anyar laftaqara mongko yakti butuh sapa Allah ila mukhtisin marang wong kang nganyari fayal zamu mongko dadi tetep apa adaru ubengan watasal sululan mata rantai wahuma utawi adaru watasal sul iku moha lani mustahil karone sehingga fayakunu mongko ana apa khudusuhu sifat anyare Allah iku mohalan mohal. Jika sifat anyare Allah ini mohal fasabata mongko dadi tetep apa kidamuhu sifat kidame Allah wa huwa hale utawi sabata kidamuhu iku al matlubu perkara kang den golet yang dicari dalil ini. Yes. Nah, pembahasan ini kayak contoh kowe mau wahada utawi iki pembahasan iku ad-dalil al ijmali kang bangsa global li kidamihi marang sifat kidame Allah ta'ala umur Allah. Wabihi lan kelawan dalil ijmali iki yakhruju metu sapa al-mukallafu mukallaf min rabkata taklidi saking hubungane manut kang aran taklid aladhi ya taklid yakhludu kang dadi langgeng sapa sahibuhu wong kang duweni taklid finari dan neraka ngalara Ibnu Arabi menurut pendapat Ibnu Arabi wasane sanusi kama keterangan takodama kang wis dhisik apa ra'yu Ibnu Arabi wasanusi. Yes. Wallahu a'lam bishawab walhamdulillahirabbil alamin.